Oh, supo. Apo makno suko? ขอบคุณ. Ha, tu, ha, tu. Ha, tu bahaso Arab. شكرا. Oh, buke. Dio syukur ni setiap maso. Ha, setiap maso, takdok terhad maso. Hok tu ketiko dapat sesuatu. Ketiko dapat sesuatu, berlakulah syukur hok sekadar tu. Hok ni hok sokmo, sabit di antaro syukur kito kak. Jadi makno kato zikir kito dok sebut sokmo. Ha, tu dio. Yo.